Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inda dzikril awliya'u tanzilur ruhamat." Shadaqallahul azim. Kembali di dalam kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita senantiasa mengucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah. Yang mana di dalam kesempatan ini kita masih kembali diberikannya salah satu nikmat yang terbesar daripada yang besar, yaitu sehat badan, panjang umur, murah rezeki. Alhamdulillah. Sehingga kita pada malam hari ini kawabatamu berjumpa. Nah, malam ini kita pas sehubungan dengan tibanya bulan daripada bulan apa ini ya? Dzulhijjah lah. Nah, daripada wafatnya yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samal Al-Madani. Nah, jadi malam ini kita sama-sama mahauli sidin bahaul. Nah, sambatannya. Jadi pada malam hari ini kita membaca manaqib sidin, bacaan parai dulu diganti dengan kita sama-sama membaca manaqib Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Kemudian sholawat dan salam, marilah jangan sampai kering-keringnya bibir kita mengucapkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, atau semalam sallallahu ala Muhammad, atau sallallahu ala Muhammad. Nah, jadi kita di dalam hidup berlomba-lomba banyak-banyak membaca salawat. Karena ujar Nabi, awwalun nas bi yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Awal-awal nantinya manusia nang dapat nang berjumpa lawan aku pada hari kiamat. Ini bisa jadi batang mahsyar bener. Aksarukum alayya sholatan. Nah, siapa nang paling banyak di antara kamu membaca sholawat. Nah, jadi kini kisahnya nang paling banyak itu dulu. Seumpamanya ada nang 1000, ada nah 1000 kena ada nang baca 2000, kalah tuh nang 1000. 2000 kena ada datang 3000, kalah tak. Nah, ada nang seumpamanya 50.000 datang 60.000, 60.000 dulu kena. Cuman pada intinya kita nang sabarataan kita nang membaca sholawat itu di kiau. Nah, kesannya orang yang cinta lawan Nabi tentu banyak-banyak bersolawat. Man ahabba syai'an kasura zikruhu. Barang siapa yang cinta akan sesuatu maka ini rancak menyebutnya. Nah, kemudian kita malam ini mengambil berkah sedikit membaca manaqib aulia Allah Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Mudah-mudahan dengan berkat beliau majelis kita ini tambah berkah, apalagi tadi diawali dengan maulidan. Padahal kan tadi pemaulidan aja Bang sampai tuntung memang kada yo. Tapi alami pada maulidannya kena dilawasi sedikit ke Bapak. Satu matu orang tuh asam hilap aja. Nah, maka cairnya kami benar tadi ulidal huda fal kaina tudiya. Turun lagi bahari pian hobi benar gitu ya, apalagi itu termasuk suatu syair nang apabila dilahirkan seseorang tuh siapa aja bagus banget, termasuk Syekh Muhammad Saman ke-7 bener sidin. Jadi mengambil berkah apalagi dimulai dengan sholawat tadi. Nah, mudah-mudahan majelis kita ini selalu dipandang Allah dengan pandangan rahmat berkat kita membaca sholawat, amin. Kemudian kita sedikit membaca manaqib. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa ashkuruhu amman alaina wa khassasahu bihamlihi asrar rabbaniyah wa jazabahu ilahi bisabiqil inayah wa ashkuruhu amman alaina bil
imani bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarir rabbaniyah wa waffaqana limutabati sunnatihimul bahiyatis saniyah wa usalliya wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa bi zahri abi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bis sabilin nuri amma ba'du. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkan. Alhamdulillah. Nah, jadi apabila dibacakan manaqib, ujar ulun samarkan manaqib itu bahasa Arab, bahasa kerennya, bahasa kitabnya lamun urang Banjar itu bahasanya bakal kesahan. Nah, tentunya mengesahkan kebaikan-kebaikan seseorang apalagi seorang wali. Nah, maka Allah akan menurunkan rahmat kepada orang yang mengesahkan lawan yang mendengarkan. Nah, itu tadi dulu. Jadi manaqib siapa aja tuh? Nah, kebetulan malam ini kan manaqib daripada Syekh Muhammad Saman daripada bulan Sidin, kisah Sidin kinata. Nah, karena apabila sampai bulan Rajab, nah kisah berusaha kumpul. Kena limbah Rabiul Awal, limbah bulan Ramadan, datu kalampayan. Nah, itu nang bulan-bulannya. Nah, tapi seumpamanya kita pangsopnya begelumun kenina, dia kada bakitapan, bakisah-kisah wali. Nah, itu sama aja. Artinya kan mengisahkan asal nang dikisahkan tuh kebaikan-kebaikan daripada wali. Maka Allah akan menurunkan rahmatnya, mengapakan rahmat, yaitu semalam kasih sayang Allah. Nih kita malam ini alhamdulillah Bang. Jadi ujung tadi lu Bapak Rudi Jarsidin malam ini kita bawa makanan dulu ya. Nah, nanti nek makanan pulang kita malam ini. Nah, alhamdulillah punya kawan, mudah-mudahan 1 minggu ya Allah. Nah, amin. Nah, mudah-mudahan sasar berkah. Ampunnya juga nang matur berkat wali-wali nang kita hadiahi. Alhamdulillah. Inda zikril awliya'u, apabila dibacakan manaqib kisah seorang wali, maka Allah akan menurunkan rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya, serta ditekadkannya dengan yakin hatinya bahwasanya orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa mereka yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah manasa kuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamanku yang bebal ini. Nah, jadi kisahnya pengarang ini luar biasa alimnya sudah, ya tuh pada bungul. Kalau mengarang manaqib Syekh Muhammad Saman ini tentu tuh seperjuangan seletal kan gitu, sama orang yang mengarang manaqib dulu terus pastinya di perjalanan tahu tuh kisahnya luar biasa sudah alimnya. Nah, Sidin masih bapadah bungul bebal tuh bahasa anunya nih, bahasa Arabnya, mun bahasa kampungnya masih bapadah bungul. Nah, apalagi nang kita nih mah jauh benar. Jadi mun sawat bapadah alim atau paling benar, jadi kita baik bapadah bungul. Nah, kesana kemari. Jadi biar aja salah ngomong apa kan bahasa bungul. Nah, serta aku himpunkan setengah karamat guruku, yaitu Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang ahli syariat wa thariqat wa hakikat, yaitu kutub dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak akan ke ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun.
ia kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh. Tabiat tuh bahasa kita tuh kebiasaan. Bagus benar tabiatnya mani mengujar ya Allah kebiasaan. Nah, jadi kebiasaan sidin itu yaitu sidin kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu, sidin sayang lawan orang yang menuntut ilmu. Nah, termasuk kita atau seumpamanya ada bisi anak nang sekolah, bukti kita kasih sayang lawan anak tuh tentu aja pang mengongkosi nukarakan tapih bajunya, nukarakan bukunya, memperhatikan samunyaan keperluan-keperluannya tuh masuk kasih sayang orang talibul ilmu. Nah, kemudian kepada orang yang alim-alim, nah kita ketujuh sidin suka benar orang alim-alim kita ketujuh belanja ada orang alim kita sayangi, kita cintai, kita ketujui menggirimi sidin. Dan orang yang soleh-soleh dan kepada segala orang fakir dan miskin. Dan lagi pula ia suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh dan daripada segala orang awam dan khawas. Syahdan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Saman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Nah, ini bang nih papatennya orang wali nih. Adapun nang kesanang tadi itu kekambangannya aja kita bisa beratahan itu menyayangi orang yang menuntut ilmu. Wah, ya Allah, mbahnya itu menyayangi orang guru-guru orang alim bisa, mengawani orang saleh bisa. Nah, tapi ini nang alim ini nang turuti. Nah, lalu orang yang menjadi seorang wali tentunya orang yang dijadikan Allah, orang yang wali itu memang dasar orang yang pilihan. Gitu tak? Nah, jadi dulu tabiatnya Syekh Muhammad Saman yaitu selalu dalam zikrullah siang dan malam. Dan ia suka uzlah, yakni menjauhi dari bercampur dengan manusia dan masuk khalwat dan melazimkan ziarah ke Baqi, yakni tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul serta hampir dengan masjidnya. Pada tiap-tiap hari lalu ia berzikir dan membaca Quran di tempat itu. Nah, jadi wali Allah Subhanahu wa taala itu inya kadang mau siang dan malam itu lupa lawan Allah. Nah, ada kalau di dalam kitab Amal Ma'rifat itu apabila ujar sini seorang wali berucap terlintas di hatiku sedikit aja lupa dengan Allah, maka aku ujar sidin menghakikatkan diriku murtad. Nah, itu kita jangan turut-turut coba kan ucap gitu, supaya ucap bisa langsung diingat. Nah, wali itu. Nah, lalu kayak apa kena caranya supaya jangan ingat, supaya jangan kada ingat. Nah, itu kayak pelajaran kita semalam. Nah, kita harus dulu. Dan beliau suka uzlah, artinya menjauhi dari bercampur dengan manusia dan masuk khalwatnya dan melazimkan ziarah ke Baqi. Nah, arti uzlah itu ia yang disebut ujar orang tuh khalwat. Nah, khalwat terbagi kepada dua. Nah, satu yaitu yang disebut yang khalwat yaitu bersembunyi. Nanya ada juga bahasa sembunyi masuk ke dalam kamar. Nah, yang kedua yang lebih hebat ujar perguruan itu yaitu khalwat bajalan. Nah, ya Allah. Lalu Syekh Muhammad Saman itu suka uzlah, menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Maksudnya kita ini kada kawapang biar wali nang kaya apa aja itulah lah tingginya pangkat lawan Allah, tingginya makan kada kawa menjauhi manusia. Ya kada. Itu jemunya kata paham di sini nih, bingung nih. Nah, seumpamanya kita nih hendak kesabahan buat juga masuk ke dalam kamar. Suatu saat kita bisa lapar, nah, mengiau atau ke bini yang ulah kampung aku nasi sup apa tatamu lawan bini. Nah, awas sudah kita ya pakai. Nah, seumpamanya kita tolak kautan bersembunyi. Suatu saat kita bisa hendak minum banyak gula, nukar gula ke warung. Jadi ke warung cil adalah bulat bertemu kecil. Nah, amplop ya. Nah, namun ujar sidin arti uzlah di sini batang tubuh sidin bergaul dengan manusia
tapi hati sidin kada berlupakan lawan Allah. Nah ini yang kita cari. Jadi kan perjalanan ke sana kemarinya kawan itu tuh biar kita berkawan lawan manusia, ngaran manusia kita memang perlu punya kada berkawan biar satu kada pengalaman hidup, kada tahu kisah. Jadi perlu juga pengalaman tuh. Cuma biar 10 kali berkawan, berkumpul-kumpulan dengan orang banyak dengan manusia, hati sidin uzlah, hati sidin kalau berkumpul lawan manusia. Badan boleh berkumpul dengan manusia, tapi hati selalu zikrullah siang dan malam. Nah, itu yang disebut dengan uzlah. Lamunnya kada paham dan rutin dengan aja dan diajak ada pemakanan juga tadi bisa mati dia. Pasti dah ketemu. Nah, lawan ujar guru itu nangaran halwat. Nah, langaran halwat itu bersunyi saja muka berarane halwat ngarannya mun coba nyobain seharian apalagi 2-3 hari bakuup dalam kamar. Nah umpamanya kada batamulan manusia kada kawa kena minta tadi lawan bini kena akulah seumpamanya minum jam 12 aku biasa minum kopi mamanya aja nang kuit nang mamanya ini salah dengar ya Allah. Nah jadi jam 12 kena bukakan wah banyak kopi. Nah batamu jokoloran manusia kawalah kita kada kau memakai. Nah tapi mudah-mudahan dengan berkat sidin kita bergaul bakawan dengan manusia siang dan malam. Arti uzlah artinya kada berjauh daripada manusia, baparak lawan musidi kawan di sidin, tapi hati nang belain nang selalu ingat lawan Allah tuh wali-wali. Makanya beban wali-wali itu makin hebat makin dikawani urang. Secara akal aja kita menolak sudah. Nah kayak dulu kita sekumpul luar biasa kurang kalangan sidin nah sidin bersambunyi aja tani urang apa. Nah tapi sidin sekalipun artinya luar biasa dikerumpungi urang sasar banyak makhluk menggerumpungi sidin sasar sidin ingat lawan Allah. Kenapa? Ini semuanya makhluk ini dasar kisah Tuhan gitu Allah. Nah jadi nangaran halwat, nangaran uzlah menjauhi daripada bercampur dengan manusia itu maksudnya kada lain kada bukan awak bakawan dengan manusia hati lawan Allah. Nah ya udah orang di masjid kalau di masjid tuh kita jangan main mau orang supaya jadi bilal jadi hati jangan himung siapa tahu tak harus nang itu lah nang dibuncunan aja. Nah siapa tahu ya kalau nah siapa tahu orang itu nang bujur jadi kisah kuring tapi hatinya ingat lawan Allah kalah di atas tadi. Nah kayak itu tuh ini ngalih karena kita memakai cuma dengan kita belajar ini sambil mengambil berkah sama mudah-mudahan kawak manduti. Nah jadi pada hakikatnya sidin uzlah menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Sekali lagi bukan sidin meninggalkan manusia tetapi sidin bakawan dengan makhluk tapi hati sidin nang bakawan lawan Allah. Nah makanya tadi sidin sedang selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Nah mudah-mudahan kita Allah memakai Allah. Nah. Kemudian wasiat Syekh Muhammad Samman. Lazimkanlah oleh kamu wahai muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat dan membanyakkan akan zikrullah uduwan wa asyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nah limbahnya sudah sidin tadi kawan memakai dulu nyemadai jurang ini susunan kitab begitu dulu nah sidin dulu ingat lawan Tuhan. Nah jadi kita menghormati jurang kita dulu kita kawan ingat kok seorang aja tidak ingat. Nah itu kan. Nah lalu ujar sidin wahai muridku lazimlah oleh kamu sembahyang 5 waktu berjamaah. Nah jadi kita hendak mengikuti sama Muhammad 5 waktu berjamaah maksudnya tuh punya kada limanya kada kawa zuhur asar maghrib berjamaah itu maksud sidin. Saumpamanya kada kawa juga maghrib berjamaah isya barang. Nah itu termasuk memakai pakaian orang alim itu. Jadi seumpamanya zuhur kada kawa berjamaah, asar kada kawa berjamaah, maghrib. Nah, saumpamanya kita pun kada kawa berjamaah lawan orang banyak, ada bini, bawa bini berjamaah, nah itu termasuk sudah. Nah, kemudian ujar sidin dan sembahyang Jumat. Nah, bukan wali-walinya kada mau meninggalkan sembahyang Jumat. Nah, jadi kita sembahyang 2.
Dan kemudian ujar sidin, wasiat sidin dan membanyakkan akan zikrullah. Nah, sesudah sidin tadi ingat, wahai muridku, mudah-mudahan kita ini dianggap sidin murid. Nah, ini apabilanya ujar guru ini, kita telah ada bisi guru yang hebat, pengakuan kita tuh guru belajar hebat ya, ini masih biasa, ini apa-apa lagi. Tapi kalau seorang guru itu nang mengakui itu murid, tuh murid indah tuh jadi guru. Nah, luar biasa. Nah, samalan bebinian tak. Seumpamanya tak kita tuh bebinian kita seumpamanya sayang lawan bebinian, ya sayang Bapak. Tapi lawan bebinian tadi menyatakan cinta lawan kita, nah itu luar biasa. Itulah tuh bahasa orang baca cintaan. Kita tuh sayang lawan bebinian. Ya kalau anggaplah bahasa Inggrisnya tuh I love you. Oh jangan gitu lah beliau bahasa Inggrisnya ya lah. I love you ya, aku cinta padamu. Lo binian kesannya. Nah tuh biasa aja tuh ujar babinian itu tuh memang sudah bahasa pasaran. Nah tapi yang luar biasa kita sanggup kita ulah babinian tadi nang cinta lawan kita. Nah gitu. Jadi kita seumpamanya bisa guru tuh. Guru dan hebat itu biasa aja itu. Nah, itu guru datang harap itu biasa aja. Tapi yang luar biasa kalau guru itu nang menganggap tuh nah murid enggak. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan ujar saya sama wahai muridku. Nah, mudah-mudahan kita ini dianggap murid sidin. Nah, jadi anggaplah kita ini di bawah pada si murid. Namun sidin menganggap kita murid, mudah-mudahan. Nah. Jadi sesudah sidin tadi siang dan malam artinya zikrullah siang dan malam, lalu sidin mewasiati murid sidin, wahai segala muridku. Nah, sembahyang 5 waktu punya kau berjamaah. Kita mau kada kawat zuhur asar kada kawat maghrib barang. Punya maghrib kada kawat subuh barang. Lamunnya kada kawat juga. Nah, seminggu sekali kada berjamaah. Lamunnya kada kawat juga setahun sekali berjamaah kada kawat. Hai, bagus. Kemudian ujar sidin sembahyang Jumat ke masjid punya kada ujur. Lamunnya kau sumpah kita sedang tak turun ke masjid. Kembali itu hujan sing labatan. Nah kita ini semuanya ditangani dokter, ujar dokter, biarlah jangan sampai kena banyu, kan hujan banyak kena banyu. Anu pulang asma biar pas kena ke masjid, pas hujan labat, nah itu ujurnya boleh biar pakai. Nah limbahnya itu biar seumpamanya di dalam musafir. Perjalanan sumpahnya baik mulai sini semuanya kapal ke Ambon. Tulak hari Jumat jam 10. Nah di perjalanan itu kan datami masjid sumpahnya pengen hendakan sembahyang Jumat boleh musafir menghendak sembahyang lagi. Nah. Kemudian ujar sidin tadi dan membanyakan akan zikrullah wuduan wa asyan qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Wahai muridku, ingat-ingatlah ikam lawan Allah waktu ikam berdiri, ujar sidin. Waktu ikam berduduk, waktu ikam barabah. Nah ini bukan wali ini, tapi memang sudah bukan wali tadinya siang dan malam ingat lawan Allah. Nah tentunya berdiri kah, berduduk kah, berabah kah, berdongkong kah, ingat harus tuh. Kemudian ujar sidin dan lazimkanlah oleh kamu musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul zat. Nah mudah-mudahan malam ini kita mau membongkar sedikit ya Allah. Karena ulang pelajaran tuh biasanya kalau ulang pelajaran itulah masalah seumpamanya babur riya. Ini bab pada menyatakan riya. Nah tentunya itu dijelaskan ya kalau. Nah ar-riya'u adalah bahasanya minta lihat bahasanya. Nah jadi lazimkanlah oleh kamu wahai muridku musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul zat. Ini adalah pakaian para wali-wali. Sekali lagi namun kita mengeluh-elukan seorang wali apalagi juga tuh juriat hendak tuh abah hendana alim tuh kada bapak tuh. Tapi yang luar biasa, sanggupkah kita memakai pakaian sidin? Artinya ilmu sidin kita turuti. Nah, kayak kita lamun seumpamanya toh kuitan sugih banyak meninggal harta, semuanya menyembahnya meninggal, nang anak sugih itu wajar.
Tapi sanggupkah ulang menggunakan harta tadi bermanfaat kasan abah pulang? Nah itu tuh. Nah, lalu ujar sidin lazimkan oleh kamu musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul zat. Nah, jadi pengarang menulis di sini tentunya sidin minta jelasakan itu loh. Nah, jadi ujarun kalau kita membaca manaqib jangan hanya tinggal membaca. Nah, lamunnya kawa kita ambil intisarinya, kawa kita memakai. Lamun mendengar desa saja, seumpamanya toh inilah. Ikam tahulah aja, aku nih ikam aja, alhamdulillah aja limanya selawas aku pedagang intan aja, aku sugih aja. Alhamdulillah aja. Mendengar aja deh artinya kawan nama itu, tapi hendak menurutinya tentu kita dulu satu turut batahun kayak apa kawan caranya ke mendapatkan intan mengaman cara takkannya jadi ikan sugi. Nah, lalu ujar sidin musyahadah wahdatul af'al. Ini lamun kita mau memakai lah. Ini berhubung pelajaran kita memang kesini pembukanya, jadi kita rasuh akal. Nah, iya nang ujar dulu itu ilmu 1 baca 10, 1 baca 100, 1 baca 1000. Nah, musyahadah wahdatul af'al. Mudah-mudahan kita kalau mengupas malam ini kita kawal bulik, mudah-mudahan kita siang dan malam paling kata kau mana paling mana mudah-mudahan jangan tapi kali ingat itu aja tah. Karena ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciri-ciri orang yang banyak punya dosa yaitu banyak kada ingat lawan Allah. Kita akui ya sudah kita nih siang dan malam bangun guring juga diingat dah dosa tuh. Ibadah harap nah jangan ibadah kada menjamin. Nang menjamin adalah rahmatnya. Nah jadi kita sama-sama mudah-mudahan. Ujar sidin musyahadah wahdatul af'al, wahdatul sifat dan wahdatul zat. Nah, musyahadah. Nah, lamunnya seumpamanya kalau bahasa kerennya, bahasa kitab, bahasa orang tasawuf, bahasa orang yang makrifat, bukan wali-wali Allah, orang yang sudah luar biasa mempunyai karamah, itu bahasanya musyahadah. Itu tuh. Kalau kita bahasakan seumpamanya ke dalam bahasa Indonesia, yaitu melihat. Nah, kenyaman sedikit pemahaman sudah. Nah, lamun kita bahasakan seumpamanya bahasa kampung, maitihi. Ya loh. Nah, lamun kita bahasakan seumpamanya bahasa Inggris, apa beliau melihat bahasa Inggrisnya? Smoking, mencoba salah tahu lo, no smoking, berokok, sama aja. Jadi ada nomor takun, brandnya kita nih harap bahasa Inggris, punya Allah Taala paham aja lah. Jangankan bahasa Arab, jangankan bahasa Inggris, sebaluman artinya kita mau ucap nang di hati kita aja, sidin sudah tahu. Nah, begitu lah mulai kena malaikat yang menanamnya. Marrabuka Allah, kenapa bahasa Inggrisnya? Punya kalau dijatuh untuk depan. Nah, jadi tadi musyahadah itu bahasa Arab, bahasa kerennya. Melihat bahasa Indonesia. Nah, maitihi bahasa kampung. Menjinguk bahasa apa tuh? Bahasa maling. Ya Allah, amun bahasa orang bakasih sayangan, bapak pacaran memandang. Waduh. Memandangmu biar Allah Bapak ya Allah. Nah, jadi maitihi melihat, menjinguk, memandang, samunyaannya itu kata lain adalah gawian Allah. Paham belum ya? Nih ini ulumitihi. Nang nyaman bana sini dulu nah muanak meniku makan wahdatul af'al, wahdatul sifat, wahdatul zat kita ambil sifat dulu. Mayu aja waktunya pulang. Ya Allah, sekira kita tahu musyahadah wahdatul sifat. Nah, kita sudah tahu semalam, sudah kita belajaran. Kita siang dan malam nangaran manusia ini kada bisa lepas daripada gerak dan diam. Bergerak gawiannya. Badiam, nah Allah nagara yang garak tuh namanya. Ya kalau, nah
Yang semalam itu kada bisa lepas daripada sifat, yaitu semalam sifat 7. Yang kita pelajari itu sebenarnya ilmu wali ulang tadi. Jadi bilanya ben paham nang kayak apa aja remboknya, nang kayak apa aja gereknya, intalu ujar guru degerek ke kanan, boleh ke kanan pasti ke tanah gurunya. Boleh ke kiri, gerek ke kanan, boleh ke kanan pasti ke tanah. Hambung ke atas, aneh, aneh banyak aneh. Nah, kada bisa lepas daripada sifat 7. Nah, 1 semalam udat, iradat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Nah, kemudian ujar sidin musyahadah wahdatus sifat, kita melihat, ma'itihi, manjinaki, memandang daripada semuanya sifat Allah nama yang ada di batang tubuh kita. Nah, kita lihat ya Allah. Nah, bagara kita sumbahyangan, nah kita itihi, ini nang magaranya kudat iradatnya, berarti mun kudat iradatnya ini berarti sifatnya sifat Allah, nah aku pada bisi, berarti ingat tuh Allah. Nah itu maksudnya. Lalu musyahadah wahdatus sifat namanya. Nah, limbahnya itu, aku malam ini alhamdulillah masih hidup. Nah, berarti nang bersifat hayat yaitu hanya Allah. Berarti memandang semuanya ini wahdatul sifat, yaitu memandang nang hidup kada lain kesah Allah. Nah, ingat pulang lawan Allah tuh. Nah, limbahnya itu kita pemaulitan tadi kalau nah belum contoh akan handap yo urusan kuman. Iya. Ya kalau Mbak mau suara dulu. Bus. Nah, seumpamanya kita bisi bagus suara. Bagus suara. Pemaulitan kita bagus, ngaji kita bagus, banyanyi kita bagus, samunyaannya bagus. Nah, itu jangan lupa, nang bagus bersuara tadi adalah sifat kalam Allah. Berarti kita pandang di batang tubuh kita itu adalah sifat Allah. Yana musyahadah wahdatus sifat. Satu aja sifat Allah. Pemaulitan semuanya. Ya khayran man ada tapi tujuh santai aja kita banyak karena bapak untung akan sesair paling lawas sesair itu 10 menit barakahnya nanti ya bacaannya kan bapak salawat nanti ya jadi kita misalkan aja lagu semua apa aja tadi belum hadang benar dah nah hendak menghadang nah bikaja ya Sayyidi. Nah, pas disampaikan pas rumah ya, biniatul kabul al-Fatihah. Ada bapak yang penting berkahnya. Nah. Lalu tadi kita rasukakan musyahadah wahdatus sifat nang bersuara nang bersair-sair tadi kada lain adalah sifat kalam Allah. Berarti kita memandang itu lain ampun kita, melainkan ampun Allah wahdatus sifat ngarannya. Nah, itu tuh. Nah, biar paham benar Allah. Nah. Kemudian ujar sidin musyahadah wahdatul af'al. Nah, kita tadi kan pegagawi sudah. Ini seumpamanya ulun mulai duduk nih, ulun nih gawian ulun malam ini pembacaan lah. Nah, di dalam gawian tadi ulun kadang awal juga meninggal 7 tadi. Nah, iya aja ulang tuh bahasanya mengaji martabat 7. Lamunnya sampai ke 9, ini pasti itu martabat 9 sudah kesah wali sudah judulnya tuh. Jadi kita ingin 7 cukup. Yang 7 tuh pada bisa tertinggal kemana-mana. Nah,
Lazimkan oleh kamu, maksud sidin itu lazimkan tuh biasa akan dilatih. Sidin tadi sudah siang dan malam zikrullah, lalu latih pikir sidin. Nah, kayak apa tadi kita melatihnya? Seumpamanya kita bangun guring toh, ujur nampaknya makin bangun guring. Bangun guring ini finish kalau kita ingat ampunnya. Nah, bangun mata masih batahian. Ya Allah, hidung peingusan. Nah, udah stilam Pak, tahamburan. Nah, ya Allah, samunyaannya. Lalu bangun, makanya bangun tuh alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Nah, alhamdulillah Allah yang telah menghidupkan aku daripada mati ba'di hidupnya. Namun kita ingat tuh, alhamdulillah nah aku nak kawal pulang nah hidup tuh. Nah, itu kawal sudah tuh. Limbahnya itu bangun kita berjalan, bangun anggaplah bangun guring. Lalu ujar ulun samlan tuh bangun. Biasanya kalau orang bangun guring ini, ulun wani menyatakan 90% pasti amunnya kada pur kawisi. Iyalah beliau. Nah iya tuh ulun pang dulu ya kan. Bilanya kita bangun guring tuh 90% apabila binian munnya kada pur kawisi ya bo. Iya aja. Jangan bangun guring malam aja gitu biar kalau ada lain lagi belajar bangun tuh pasti di dalam hati itu wisi sudah. Jadi ulun kita asal tertawa aja nih lah. Ulun bapandiran lah kawanan. Ulun kenapa ya ulun apabilanya kita toh berjalanan seumpamanya ke masjid atau ke langgar itu tulisannya ulun lagi wisi ya. Ya kalau limbahnya tulak kita seumpamanya ke kampung Sungai Tapuk ada di pinggir banyu. Ngapa ngarannya beliau? Jamban. Ya Allah. Nah, limbahnya itu tadi tulak kawan makan wong solo atau masakan pedang. Kenapa bacanya toilet? Belum bingung kira-kira jamban. Jadi sampai ke situ berarti kan 3 sama dengan 1. Apapun ceritanya yang jelas itu adalah kisah orang membuang hajat. Nah, apapun ceritanya kita hidup di dunia ini yang jelas itu adalah kisahnya Allah. Bang kelebihan. Nah, musyahadah wahdatul af'al ujasin. Lazimakan biasakan. Nah, ulun berdiri pulang lah. Nah, ulun berdiri. Nah, ada bapak kalau tentang sana berdiri. Menjadikan terus boleh duduk pulang. Berdiri. Nah, berdiri. Ulun musyahadah sambil kita ya kalau praktek sambil gawiannya. Nah, ulun berdiri. Nah, kemudian ulun berdiri. Nah, ulun berdiri kalau. Nah, ulun betakun. Nah, nang berdiri ini gawian ulun kelain kah? Gawian ulun begawi berdiri ulun kena ulun. Nah ulun tadi mulai situ tadi bagaraka badiam kah? Bagarak gawian ulun. Biar ulun berdiri berdiam ulun. Kalau gawian siapa? Gawian ulun juga pada siapa? Pada zatnya. Nah tapi kita memandang musyahadah wahdatul af'al. Oh aku nih kalau berdiri ini satu tuh namanya benar ada daya dan upayanya. Udah tiradat kehendak lawan kita. Jangan jangan kau berdiri. Ilmunya ada lawan kita tahu berdiri nah. Limbahnya itu ada nang jelas mana semalam si hayat. Aku masih hidup. Alhamdulillah kau berdiri nah di hadapan dia. Alhamdulillah. Kau melihat ciling mbah nu bacaan bisa salah juga. Bisa hapus ini juga bisa jadi satu juga. Maklum lah ya Allah masa ngelihat betuta juga sudah. Nah limbahnya itu bahasa Israel bapak natu gawian karena gawian tuh bahasa Arabnya bahasa kerennya yaitu af'al. Nah ulun duduk pulang nah begawi pulang ulun duduk. Nah di situ kada tinggal kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalamnya. Nah berarti nang ulun tadi itu memandang musyahadah wahdatul af'al, memandang satu kada lain adalah kisah daripada Allah. Itu tak. Jadi kita ini ada kisah. Ini hidup lah. Ada sepujuran ada kisah. Lamun seumpamanya artinya nang banyak kisah tuh ini. Kebiasaannya orang telah menuntut ilmu. Ini hati-hati orang alim. Ulun kada alim panggil ke bapak guru kada apa kada jadi biasa. Nah, kebiasaannya orang ini seumpamanya mulai dari kampung sekolah ya. Nah,
sampai seumpamanya ke luar negeri, sampai seumpamanya ke Jawa, sampai ke atas nyur, sampai ke atas langit, kata tinggi sekolah. Nah, lalu di situ di dalam sekolahnya itu semuanya ilmu pan hafalnya. Ya Allah. Nah, nahu kayaknya harap nahu. Fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata fa'alna. Menurut kan hafal fa'ala fa'alu kufala mangalu. Juga itu benar. Urutnya urut ada ahli Arab. Nah, lalu hala nah nahu harap. Nah, alhamdulillah al adalah mubtada, tandanya alif lam ja. Enggak ada apa juga. Saking tingginya sekolah nih, tahu. Nah, lalu di situ boleh ke kampung seumpamanya bertetal al alim al alama al fadil. Habisnya alim siapa? Nama memberi gelar itu manusia. Nah, kebanyakannya orang tadinya seumpamanya kada menuntut. Nah, lantaran satu aja penyakitnya inya kada tahu kisah Allah, inya membawa kisahnya. Kenapa? Kada menuntut. Kenapa kisahnya? Ikam tahulah, ya kan bahasa aku bahari kada bujur-bujur, kada berhimat belajar, aku kada begini. Nah, satu sudah tandanya orang yang lupa sudah tuh. Nah, ikam tahulah ya kan seumpamanya aku bahari kuitanku kada sugih. Nah, aku kawa sekolah ke Jawa kemana-mana jadi ulama ya kan aku sebenarnya kada jadi gini. Luar sudah tandanya orang yang sudah luar jauh luar Tuhan. Nah, lalu kena teman orang yang kada tahu di sini, kada tahu memandang musyahadah wadatul afal wadatul sifat dan wadatul zatnya, hanya bapak pinta atau enggak. Napa? Minta muliakan, minta sanjung, minta hormati, minta hargai. Ah, kayak itu kena menyangka tahu tuh. Jadi seumpamanya boleh ke kampung, ada 3 bulan, maka orangnya alim luar biasa, duduk, lainnya tahap lucu. Arong kepala penegor kampung pada tahu sekolah tinggi, satu ujar, bapak pintar kalau. Nah, limbahnya itu semuanya dikumpulan, parenya basalaman, nah, jabulak balik kangen dapat kopi, dia beri Allah. Limbahnya kada disalami orang, menyo kada pindah dulu dah kan aja. Nah, ya Allah minta hormati. Nah, limbahnya itu bubuhan nyawa artinya apabila undang ke suatu tempat sediakan tempat yang bagus undang orang lain. Nah, padahal bapak pintar. Nah, padahal sekaya apapun tingginya, nah ya kisah dulu tadi. Nah, nang kaya apapun kisah, nang kaya wisi tadi. Bilanya di masjid, wisi misalnya. Bilanya ke sungai Tabuk situ nah ada nang kotak segi 4, nah 3 4 kali 4 tuh ngarannya damban. Tuh, nah bilanya ke rumah makan wong Solo mereka tadi atau masakan pedang itu lanjut toilet bacanya. Apapun ceritanya jamban kah, wisi kah, toilet kah sama tiap tempat membuang hajat. Apapun ceritanya alim kah, bungur kah, bahasanya tuh kada alim kah, abang, hijau, putih, kuning, bagara, kada bagara, kayak bentuk semuanya adalah kisah Allah bujur kada. Coba kita semuanya kan alim alam aja. Inya tuh gara-gara dia hormati orang, kejadian inya dimuliakan satu aja Allah tuh nah, bata jadi lawat inya lewat ilmunya Allah maka disebut alim. Nah, inya lupa merasa inya, merasa merasa buyut gitu. Nah, inya lupa bahwasanya namaran alim adalah sifat Allah ilmu, berarti kealiman itu kalau ada kisahnya, kisah siapa? Kisah Allah. Nah, ya udah ulun di rumah ulun kan bacaan ada nangang aja. Jarulun lah kita nih sabuting aja menuntut ilmu. Kita menuntut ilmu harus sampai umur nah 50 biar orang pae beliau menuntut ilmu itu sasar sampai alim kalau adulun kada. Kita menuntut ilmu sasar umur. Artinya sasar tinggi ilmu kita, sasar tinggi ilmu kita, sasar tinggi ilmu kita tidak ada apa-apanya kalau ada kisah Allah. Hendak membuktikan kita seumpamanya hafal, seumpamanya tuntut salawat tadinya nah. Kita kawa ahli membaca 1000, ada lagi 2000, kalah kalau kita. Nah, 2000 datang lagi 3000, kalah kita. Ada orang seumpamanya hafal kitab seumpamanya 10, nah 10 lembar, ada datang 10, ada apa-apanya. Nah, 6 datang tadi 10 datang lagi sunya salmarinya hafal, nah ada apa-apanya berarti sama
dasar kisah Allah. Nah, lalu ujar sidin tadi, lazimkanlah oleh kamu musyahadah wahdatul af'al, wahdatul sifat dan wahdatul zat satu, wahdatul zat terakhir. Nah, jadi kita nih tadilah sudah kawan memandang ini semuanya ini memandang daripada satu gawian Allah. Ya Allah, berdiri gawiannya, berduduk gawiannya, nang alim-alim berataan tu na gawin Allah ke ilmunya tu kisah Allah tu kisah alim. Nah, nang samunyaan nang di alam dunia ini nang hidup tu kisah Allah kisah si ayat. Nah, nang mandangan barataan tu kisah Allah sifat sama. Nang melihat barataan tu kisah Allah kisah basuh. Nang kawa bapander, kawa babacaan, kawa basalawat dan sebagainya kisah Allah yaitu kalam. Semuanya itu dijadikan daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijadikan daripada zat Allah subhanahu wa ta'ala. Kisahnya ke ini. Allah tuh kisahnya hendak minta kenal. Nah, ini kisahnya orang kisah marifat. Nah, lamun orang hendak minta kenal tuh mun seumpamanya kadang menciptakan, mun kadang menjadikan sesuatu kaulah orang kenal. Ada mau. Lalu Allah nih menciptakan yaitu yang bernama Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan nur tadi jadi kita bisa semuanya. Nah, lalu tadi di nur tadi adalah kisah Allah. Nah, jadi memandang wahdatus zat semuanya itu kata lain adalah dasar bujur-bujur kisah Allah. Lamun di kitab hikam yang luar biasa. Ini Allah Ta'ala aja, belum kan udah dinyalakan. Jadi juru bilanya ulun tuh ditakuni urang semuanya dulu biar betakun aja lah, jujur biar sembahyang kang ada kan, jujur kada. Pulang-pulang di kampung tuh kan hampir urang tuh sabna aku sembahyang. Nah, tapi nang kawa sembahyang itu kada kisah aku. Nang Allahu Akbar udah biladatnya. Nang aku sembahyang tahu, aku sembahyang duhur 4 rakaat tu ilmunya. Nang aku kawa jungkang luar ayatnya. Nang kawa aku melihat ke pasahapan tu sama dengan basonya. Nang mendengar Bismillahirrahmanirrahim samanya, basanya, kalamnya. Aku kada kawa. Nang kawa adalah memang dasar kisah Allah. Nah, lamun sudah kawan nang kaya itu, ia yang dimaksud dengan musyahadah wahdatul af'al, wahdatul sifat, wahdatul zat. Nah, membuat dulu datul semuanya datul abulum situ, muwahna sidin musyahadah wahdatul wujud. Itu pakaian ilmu datul abulum. Kalian tahu datul abulum lah. Bisa singgah bila kamata purat subarang tu sidin. Nanti Sungai Rangas kah? Nah, itu datul abulum. Pakaian sidin, ilmu sidin, wahdatul wujud. Satu kata lain adalah wujudnya Allah sama aja juga. Nang kisah tadi. Nah, lalu ujar sidin. Nah, kemudian sedikit lagi lah kita dari 5 menit lagi menyambung sekira mantap. Nah, bujur aja orang seumpamanya pamanderanya nang kaya ini, nah ceritanya nang kaya ini katakannya kaya apa? Orang hendak cepat paham ada di sini tadi. Nah, wadilah kau pulang memandadi. Nah, sesudah tadi ujar sidin musyahadah wahdatul af'al, wahdatul sifat dan wahdatul zat dan muraqabah, kemudian membaca Al-Qur'an dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada kesimpulannya di dalam manaqib ini salawat diandak yang kehabisan. Nah, jadi kisahnya apapun amaliyah orang, apapun gawian orang, kayak apapun hebatnya ilmu orang, lamunnya meninggal salawat parai. Kenapa? Bukan bersalawat buat itu. Nah, ya udah untuk semuanya orang tuh amalan zikir aja, ada pen orang berzikir aja. Ulu tuh bingung lah, kadang-kadang lah orang berzikir bujur aja. Seumpamanya benasid tuh, tapi lu perhatikan tuh benasid tuh kadang-kadang kenapa jadi ada nang kerasukan kan bingung lu tuh. Ada beliau banyak nang kerasukan, ada mau kada ditapak itu jual belajar kada mau jual carikan kayu gana-gana catup. Ada banyak pun memperhatikan lah. Berarti ini bujur aja nih bahasanya ini nang dibaca nih bujur zikir satu nang jelas tuh hati batin lupa. Kenapa dimasuki iblis berzikir? Jin yang masuki banyak alhamdulillah ada itu yang merasukan jika ada yang pakai
kadingan mampir, kadingan ampit, diko kada dasar rasukan jin. Ya kada urang ingat lawan Allah, bajiknya kada mau. Santai aja orang kada mau, dia tuh guru-guru nah bebas adalah rasukan jin. Ada. Nah, lalu kalau seumpamanya tadi orang itu kada ada amaliyahnya sholawat, zikir wara, ya nanti orang panasan, ketinggian ilmu juga, ya tuh, ini nak rasukan jin tuh, ya tuh, banyak dikir aja, panas, otak kada tahan. Kenapa? Ibarat mesin, ibarat mobil ada radiatornya. Nah, jadi nang ada cuma pinharat kayak macam mobil itu radiator pacak, arai biar ulang-ulang ini bisa meledak. Kenapa? Artinya tuh tergantung kepada tujuan banyu, paham ya kelebihan. Nah, jadi anggaplah sholawat ini adalah pendingin atau pilungsur. Nah, jadi ia kembali banyak-banyak baca sholawat. Nah, kita sudah alhamdulillah berselawatan. Nah, kemudian amaliyahnya pula banyak dibaca sholawat. Nah, jadi orang yang banyak membaca sholawat tadi kada menutup kemungkinan inya siang dan malam kahwa ingat lawan Allah. Siapa yang mengatakan Allah buat berkat sholawat. Nah itu tuh. Jadi kita banyaki berlomba-lomba membaca sholawat. Nah, kemudian tadi sesudah bersolawat lalu jasidin banyak-banyak membaca istighfar. Salawat banyaki hanya istighfar. Jadi ini banyak, jadi amalan salawat istighfar. Jadi bukan wari-wari itu amalnya tidak salawat istighfar. Salawatnya seumpamanya 50.000, istighfarnya paling sedikit 3.000. Nah, karena salawat tadi jika diumpamakan seumpamanya lautan, kita tuh menyiapkan lautan nih. Saking banyak salawat makin luas lautannya. Jadi nangaran lautan itu kan aja pian buat apa? Pian buat di rumah sedikit tanam aja. Nah, biar buatnya apa aja, apabila lautannya luas, tenang aja. Nah, sebaliknya apabila kita salawat sedikit aja kita dibuatin punya masalah, adalah yang kayak berat jukung tuh halus, pada jukungnya mesin ganda galabakan. Iya nanti dunia tuh pusing terus, sedikit ada masalah pusing. Nah, kapagatan duit pusing, dulu terus terang aja kalau bisa kapagatan duit, tahu pian guru, bisa lah guru. Nah, kapagatan duit kada bisa lawan urut katulangan duit kada bisa juga. Jadi alhamdulillah kada bisa kapagatan pin bisa lah kapagatan duit. Kada bisa katulangan duit bang, maginya Nah, jadi alhamdulillah. Jadi ciri orang yang di dunia tadi kawa hidupnya tenang, aman, damai, tentram dan sebagainya, orang itu tak kuni jabian amaliyahnya ulun walina. Nah, pasti orang tuh sholawat tenang banget. Banyak baca sholawat, banyak baca salawat itu aja. Jadi alhamdulillah benar dari kita sama minggu balikan kalau turunan kena minggu dulu kan apa pulang hendak panjang lagi SIP. Jadi seumpamanya setengah jam ikam banyak waktu kita setengah jam, kamu seberapa jam, aku seberapa jam. Nah, jadi kita ya Allah menikah hendak banyak lagi, aku dikit nyaman kada goyo. Banyaknya kalau bapak, nah jangan banyak, jangan dikit. Sahabat habiskan jangan tanggung-tanggung itu kita mereka bingung mencatat itu menjadi bingung tadi mana sambungannya ya khairaman ja'al wujud tahiyatan wahai orang yang mendatangi wujud tahiyatan sujud dah maksudnya bilanya kita sudah melihat wujud berarti kita ini pangkat kita di bawah benar kada ada apa-apanya pasti tadi itu. Nah lagunya minggu tadi ada Boban nikah mungkin bisa ya kalau lah banyak yang kasidah gambus Arab tuh bisa lah. Nah kena bawa masalah sekali kena biar kan tapakan atau kena aku tolong tapaknya ini jamu. Ya Allah kena salawat juga. Nah nang salawat tadi semuanya itu fokus nah menuju kepada kisah daripada Allah. Nah Hasbi Rabbi Sallallahu
bung ya. Ya sadar tapakannya jam itu ampit aneh. Ya kalau jadi iya tuh sudah bisa ya kalau lah. Nah, jangan kalah dengan gurunya rugi. Bahasanya jadi salawat. Jadi bubuhannya ada bacaan yang hendak bagus didengar ulang hendaklah. Hendak ada berataan dulu. Artinya apabila orang mendengar itu, apabila inya atau seumpamanya masih hidup aja kadang mau mati. Bilanya mendengar suara ulur bacaan ibu bacaan ini, bila nyampean masih mendengar kan kadang mati toh. Nah, seandainya burung tuh lalu tabarung burung tuh nyamak, mendengar suara kita ngukur tuh burung tuh, adalah burung nyamak. Ada mana rasa kita membacaan, batai bapak nah tuh burung tuh suara sedih tuh sampai burung aja gugur, soalnya burungnya karena nyamak sini gugur. Ada bacaan, nah, hendaklah. Nah ini pun penyair-penyair ini perlu ini sudah nyenyak bahasanya sudah, jadi sudah juga sana kamari itu lagi bahari lah, alhamdulillah sana kamari ini jadi kori. Wah, kisah kalau mudah itu jangan lupa ini kisah tadi nih. Jadi lagi kori itu apabila nyatu permulaan aja tuh lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada ben menyilak no. Wah, hanya lah bilangnya artinya balon lah. Ikam bersuara di padang urang apabila seorangan urang gila. Biar bagus kayak baca suaranya, bacaannya lah. Catat. Seumpamanya guru ada bisi pacaran ya sekali bagus di dengar pacaran suara iya nih. Sebelum anu tiupna nya hapus. Wah, jadi ini mana? Assalamualaikum. Wah, asa jagat aja nanti bawa mendengar. Iya lah. Nah, bacaannya ini baru ini kenapa bonus untuk bonus pun kita nanti harus sampai catat ada bisi bini maginnya kita boleh tolong siapa tuh jangan jatuh jangan besar bujang tuh kamu bini nanti aduh agak sayang jar amun ulun lagi di sini nurut sama bapak darabina ulun di sini sama orang bini ulun tinggal jadi bacaannya Bismillahi ya Daud ij'alni min kulli sautin ila mahabbatin. Nah, itu pada sama buku itu kalatnya. Jadi, sango kena mimpi-mimpi, saranya nyimanya sango beratan mana ada kalau saya putih-putih. Nya guru itu bisa biar ngomuli. Nah, jadi Bismillahi ya Daud ij'alni min kulli sautin ila mahabbatin. Nah, Bismillah dengan nama Allah ya Daud. Nabi Daud ya Pak Bian luar biasa. Burung nang lalu aja tadi gugur, ya nyamak burungnya. Orang nang garing aja cuma dengar suaranya kadang mati. Asal masih hidup. Nah, Bismillah ya Daud ij'alni min kulli sautin ila mahabbatin. Ij'alni ya Allah jadikan ulun min kulli sautin daripada setiap suara ila mahabbatin kepada siapa yang mendengar jatuh cinta lawan ulun. Bahari alhamdulillah ori salamali. Jadi ini kita pakai lagi. Cuman alhamdulillah kau adalah jarakan kawanan. Kamu kita nyair ke sana kemarin itu buat siapa tuh jar? Bukan mana beliau? Bukan pesantren. Nah, iya Darul Ilmi ini luar biasa orangnya besar masih pemjar. Suara luar biasa. Suaranya harat-harat ya. Padahal biasa, tapi nang mendengar nang luar biasa. Kenapa? Ini ada basis ujar orang bahar itu sambung murahnya juga. Nah, memang di kamar pacaran kita ada pembinaan HP nah sebelum menentukan Bismillah ya Daud ini alimin kulli sautin ila mahabbatin. Nah, dari situ banyak minta ampun, minta Allah. Mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib ini Allah senantiasa mengabulkan segala hajat kita dan mudah-mudahan menambah-nambah keberkatan daripada majlis
majelis ini. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati pun membawa iman. Akhirul kalam bahwa mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ila hazin niyah wa ila hadatin Nabi al-Fatihah.